Mas dóitto gele ehón RSO-ye thiañ lor, bagi mani, bagiye guli gorér. En atonko mani añára bicéc atonko, ére zai no fari añára mote. আমরা যদি ওখান থেকে এক ডজন মাছ আনি, আমাদেরকে Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Ador jorir bái ókkol, onora beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así bái ókkol. Onora sóbe bái ókkol uggwá audio clip andi bái, buijjó, ekkán video andi bái ókkol, onora last foijjonto video saiba. Bái ókkol, Arkanor hóbor in beci zoruri bái, buijjó, beci news, Arkanor beci zulum soler ehón motolob bái ókkol. Añára decór hóbor bái, buijjó, hás gorí. Fottí bái ókkol video ar cúruttu loi last foijjonto saiba. Aijja ar hóbor bái ókkol, onora fottí zone video share gorí diba bái ókkol, video saiyóre. Decór hóbor bái, buijjó, hás gorí. Fottí bái ókkol video ar cúruttu loi last foijjonto saiba. Aijja ar hóbor bái ókkol, onora fottí তে অপহরণে জড়াচ্ছে মিয়ানমারের বিদ্রোহী Arakan army. Fosur atonko, mas dóitto gele ehón RSO-ye thiañ lor, bagi mani, bagiye guli gorér. En atonko mani añára bicéc atonko, ére zai no fari añára mote. আমরা যদি ওখান থেকে এক ডজন মাছ আনি, আমাদেরকে এক ডজন মাছের ভিতরে 500 টাকা দিতে হয়, নাহলে মাছ নিয়ে নেবে, কেড়ে নেবে। Bazi, añára ehón ikká beci bála gorí no, ekzon kiyólla, RSO fati hoddúr asé hoddúr, ónore ar zaga diyé di, ehón sób foinno manúic añára gorib manúic beggún mori zargói. Ehón uitará sún asún, dekíle to guli, dhás gorí guli gorí de, uitará ekkore mariyé zalai félé. এখানে গুলির শব্দে রাত জাগে সীমান্ত, গুলিতেই ঝরে যাচ্ছে স্বজনের প্রাণ। Geramor manúic, mane, solte firte añárattu, mane ki, añárar nirafotta nai. Mane, manúic ohoron gorí murat dhuke, dhukai ere, mane, 5 lak tiañ, 10 lak tiañ ese lo. Rohingya maincóre hosto de, Rohingya maincóre opohoron gore, Rohingya maincóre dóri loi zagói. মায়ানমারের এই আরকান আর্মির কারণে আমরা এখানে বসবাস করতে পারছি না। ওরার গুলি আইসে আমাদের এলাকার লোক মরতেছে। মানুষের দাবি, মাদকের আগ্রাসন, ঘের দখল আর খুনোখুনি, চুরি ছিনতাই সব মিলিয়ে কক্সবাজার আজ বিভীষিকাময়। তার উপর 12 লাখ রোহিঙ্গার বসতিতে অস্থিরতা তো আছেই। শান্তির শহর হওয়ার কথা ছিল যে কক্সবাজার, সেখানে আজ শুধু উৎকণ্ঠা। এই ভয় আর অস্থিরতা থেকে মুক্তি চায় এখানকার মানুষ। এখানে রোহিঙ্গা সমস্যা রয়েছে, এখানে জলদস্যু সমস্যা রয়েছে, এখানে মাদক সমস্যা রয়েছে, অপহরণ সমস্যা রয়েছে এবং সারা দেশের মধ্যে এখানে কিশোর গ্যাংয়ের একটা উৎপাত রয়েছে। জনাব সালাউদ্দিন আহমদ, স্বরাষ্ট্র Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor Rohingya sóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boináin, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 19 tarík, 2 mac, 2026, Romzan Mubarek. Toi matite mone no hoó. Bau zodi iyantu dase ekkán MDN, Mondo Daily News or mazé ekkán hóbor uri aiccé, ferecanir hóbor, koume no zanibo. Koumore zana dibolla baiththá gorí házir óiyum de. Toi aijja ekkán hóbor uri aiccé, 18 tarikor din. Toi hóbor óiye de 4 tarikor. Toi Mondo Daily News or mazé lekér de. Toi ziyán niki Mondo cóoror Ngasakru fara ziyán asé, yíanor mazé de asé uggwá Rohingyar maiyafuare zalem Mog bagi ókkole de asé geng badiyóre de asé rape goijjé. Eén hoiyóre gom zin lekké né mor báiyain, beci ferecanir hotá, e Romzanor mazé fúna foredde añáráttu morotfuainor baade. Beci gairotor hotá, beci afsusor hotá. Lamba gorí lekké, añí baiththá gorí hoóidi. Arkanor Mondo cóoror, Mondor uttore ziyán niki Ngasakru fara buli hoiyóre asé, yíanor mazé February 4 tarikor din uggwá Rohingyar maiyafuare duwá zalem Mog bagiye de asé geng baniyóre de asé rape goijjé. Eén hoiyóre hóbor fagi hoi lekké. Toi hóbor fa mutabek, hóbor olaye hóbor MDN or mani Mondo Daily News ore zanar mutabek, zana mutabek. Remiya Tong ziyán niki, Remiya Tong fara ziyán niki asé Natala. Yíanor mazé asé Mog bagir gáñthi asé, yíanottú de asé. February 4 tarikor din de asé, duwá zalem Mog bagi aiyóre de asé, azinna 4 bazi, Ngasakru fara ziyán niki asé, yíanor mazé góliyóre de asé, Soyod Alom zibá niki asé, íbar góror mazé góliyóre de asé. Zamai odde bou dunúzonore de asé, bandiyóre de asé, zulum ottasari goijjé, mara dara goijjé. Gorónor baade de asé, zamaire bandi goijjé. Toi baade bad baki lamba gorí leikké, maiyafua óre de asé, alok gorí loi zaiyóre de asé, duwá Mog bagiye de asé, beci ottasaror sáte, beci zulumor sáte rape goijjé. Mor bái, eni fúnile uddá han fari zaitó sa. Hóbor dekíle sogór faní aái zagói. Mor ma boinain Arkanor zominor mazé hon hálotor mazé asé dé. Kessú kessú midiyaye de asé atikka ekkán hóbor fán. Hóbor gán de asé 4 tarikor, aziya hotodin óiye, etodin baade faiyé dé, kiyá network nai, keén goríbo? Endilla ferecanir hálot mor báiyain. Añára fúni faijjum, honó midiyar mazé zodi atikka ek mac baade tuli aníle, yían fúni fariyum, sai fariyum, eddúr eriya. Begairot Ruáingalla bóli, Ruáingar hókolla bóli hoiyóre fathi diyé dé RSO, Mog bagilloi hámica mile. Ó najayesor fuain, RSOr fuain ókkole, Romzanor mazé tuáñrare hoó foredde, tuáñra Mog loi milo, tuáñrar Moge añárar, tuáñrar zat Ruáinga zati no né, tuáñra Mog loi milló deri, kintu tuáñrar zatire zodi Mog bagi ókkole góliyóre farar mazé rape goillé, uggúa maiyafuare duizone, híinore bisar goijjé, folana goijjé, dosana goijjé, ziín niki banoti goríyóre hoiyé, híin tohón ekkáne biccác no lage. Bad baki mor Ruáingar juan ókkol, bóinnoré rape goijjé dé. Iínor hóbor zodi honíkkare hoilé, bad baki Mog bagi hodún aái bóle fothu tothu maijjé, fothu mariyóre Mog bagi ítara duizonoré doccá bed maijjé, bout dhoilla dhoilla gorí leikké né. Íin to honó fúinto mone nohó, hoitó mone nohór. Baade manaye goijjé honó mikkát hóbor yían no zanai bólla. Mor Ruáinga báiyain ókkol, zedún Ruáingar juan ókkol asó, tuáñrattú gaar mazé louto asé né? Añárar maa bóinaindóre aziya ahaiththa Mog, águra fúnda Mog iíne endilla gorí rape gorédde duizone uggúa maiyafuare. Toi e Romzanor mazé fúnodde tuáñrattú keén lager, yían ekká hoói aibá deri. Endilla arekkán ar kessú de asé, yíantu fothu uçí aiccé. Zibá niki Jarmanor bol kélar player, zibá niki ek nombor player asé Ozil, musolmanor fua. Ibá de asé aziya foóila ruza. Bangladecor mazé Ruáinga ókkol, mozulum Ruáinga ókkolor fúañti boiyóre iftari goijjé de yíanor kessú fothu tuli diyé dehá zar midiyattú. Toi bad baki ó mor Ruáinga zati ókkol, juan ókkol, ki sai boi roiyé de, háre sai boi roiyé de? Duniyaiye eén hoór, eén gorí dibo, eén gorí dibo. Iín to mor báiyain fúniyóre sai táiba de na. Añárar maa bóinaindóre rape gorá, mara dóra, haça dóra, iín bon goijjé né honóra háttú? Górot dekí tuáñra. Kemor mazé ar hotodin boi táiba ó mor Ruáinga báiyain ókkol? Arkanor zobinor mazé Arkan Ruáinga Salvation Army hoiyóre zibá niki fathi asé, ibáye tuáñralla entezar gorédde no né juan ókkolólla. Toi tuáñra kemot boi táile, tuáñrar maa bóinain ziín niki, tuáñrar zat ziín niki, tuáñr bóin, tuáñr maare, óre Mog, ahaiththa águra fúnda Moge zodi rape gorédde óile tuáñra eçé boi táile, tuáñrar zobin muru ói zargói de no né. Ar hotodin Romzan hoó giyé goi. Monot goró na.